les scientifiques avancent une théorie fascinante. Et si l'ensemble de notre univers se trouvait en réalité à l'intérieur d'un trou noir? Ce concept, appelé cosmologie des trous noirs, suggère que l'univers observable, tout ce qui nous entoure, pourrait être logé au sein d'un trou noir, lui-même situé dans un univers parent, ou même dans un multivers. Ce multivers pourrait à son tour appartenir à un ensemble encore plus vaste, et ainsi de suite, à la manière de poupées russes. Cela semble relever de la science-fiction, mais cette hypothèse repose sur des faits intrigants. En retraçant l'histoire de notre monde, les scientifiques expliquent que tout aurait commencé par une singularité. Imaginez réduire progressivement une gigantesque sphère. À un moment donné, elle deviendrait extrêmement dense avant de s'effondrer. Bien qu'il soit difficile d'imaginer cela, l'espace permet de compresser des quantités inimaginables de masse dans un point minuscule. Ce point, appelé singularité, contient la matière compressée dans un espace infiniment réduit, plus petit qu'un atome, tout en conservant l'intégralité de sa masse, celle de tout l'univers, tout en n'occupant quasiment aucun volume. À l'intérieur de cette singularité, les conditions sont si extrêmes que les lois classiques de la physique cessent de s'appliquer. Tout ce que nous connaissons, le temps, l'espace, la matière, s'effondre, rendant tout processus au-delà de ce point totalement incompréhensible pour notre logique actuelle. Ainsi, les scientifiques estiment que ce fut le point de départ de notre univers. Lorsque le Big Bang se produisit, ce minuscule point contenant tout ce qui existe s'est étendu, jusqu'à couvrir l'ensemble de l'espace. C'est à partir de là que l'univers tel que nous le connaissons a commencé à se former. Or, selon les chercheurs, une singularité similaire existerait également au cœur des trous noirs. La relativité générale affirme qu'un trou noir se forme lorsqu'un objet de très grande taille, comme une étoile, s'effondre sous l'effet de son propre poids. Plus la masse est importante, plus la gravité s'intensifie. Dans le cas d'une étoile colossale, des dizaines de fois plus massive que notre Soleil, ce point minuscule développe une gravité phénoménale. C'est cette force qui attire tout ce qui l'entoure et déforme si profondément la structure de l'espace-temps qu'elle crée l'apparence d'un trou dans l'univers. Ce serait le centre d'un trou noir. Un point où toutes ces choses se rassemblent et sont écrasées dans une singularité infiniment dense. Alors, notre univers pourrait-il être un simple point de singularité, niché à l'intérieur d'un immense trou noir, lui-même situé dans un autre univers? Ce serait véritablement stupéfiant. Mais il n'est pas si facile de comprimer un objet au point de déformer littéralement l'espace-temps. Il faudrait une pression extrême. Si vous vouliez créer un petit trou noir à l'échelle humaine, il faudrait réduire cet objet à la taille d'un noyau atomique. Pour obtenir un trou noir de la taille d'un pois chiche, il faudrait compresser l'intégralité de notre planète. Mais notre univers est constitué à 99% d'espace vide, avec des milliards de kilomètres de néant entre les étoiles. Si vous regroupiez toute la matière de l'univers, le résultat serait étonnamment compact. Tout ce qui nous entoure, y compris les galaxies, étoiles, planètes et poussières, tiendrait dans un cube de seulement 1 milliard d'années-lumière de côté. À titre de comparaison, la Voie lactée mesure à elle seule 100 000 années-lumière. C'est dire si la matière est rare dans l'univers. Cependant, à une telle densité, ce tout serait d'une masse absolument colossale. Cette masse s'effondrerait probablement en un trou noir. Et voici la partie surprenante. Ce trou noir aurait à peu près la même taille que l'univers lui-même, avec une masse et une énergie équivalentes. De plus, il posséderait la même densité moyenne. Le rayon d'un trou noir s'accroît avec sa masse. Plus il avale, plus il grandit. Mais paradoxalement, sa densité diminue à mesure qu'il se développe. Pour une taille aussi conséquente que celle de l'univers, il serait en réalité plutôt clairsemé. Et ce n'est pas la seule coïncidence. Nous avons un concept baptisé le rayon de Hubble, ou horizon des événements cosmologiques. Si l'on imagine notre univers observable comme une gigantesque bulle, son bord représenterait la zone la plus éloignée de l'univers que nous puissions percevoir. C'est un peu comme quand vous vous tenez dans un champ et tentez de voir au loin. Vos yeux décrivent un cercle, c'est la même idée. Il pourrait y avoir plus au-delà de ce point, mais cela restera à jamais un mystère. Au-delà de cet horizon, la lumière provenant des régions lointaines de l'univers ne pourra jamais atteindre notre monde. Cela est dû à la vitesse limitée de la lumière et à l'expansion trop rapide de l'espace entre nous et ces régions. C'est comme courir vers quelque chose tout en étant poussé en arrière, par un vent d'une force démesurée. Tant que nous restons sur Terre, nous serons à jamais coupés de ces lointaines frontières de l'univers. Les trous noirs possèdent quelque chose de terriblement similaire.
appelé l'horizon des événements, ou le rayon de Schwarzschild. Il s'agit du point de non-retour. C'est cette ligne imaginaire qui est souvent représentée sous forme de contours lumineux autour des trous noirs. Tout ce qui franchit cet horizon des événements, tombant à l'intérieur, est irrémédiablement perdu. Ni lumière, ni matière, ni information ne peuvent en sortir. La gravité des trous noirs est bien trop puissante, ce qui en fait des aspirateurs cosmiques parfaits. Comme nous l'avons évoqué précédemment, si nous créions un trou noir de la taille de l'univers, il posséderait la même masse et le même rayon d'horizon des événements. Bien que certains scientifiques pensent qu'il s'agit là de simples coïncidences, d'autres estiment que cela pourrait être un indice suggérant que notre univers se trouve à l'intérieur d'un trou noir. Cette théorie avance également que notre univers ne serait pas le seul. Il pourrait exister dans l'un des nombreux trous noirs répartis dans un multivers encore plus vaste. Dans ce modèle insensé, chacun de ces univers, tant le nôtre que celui de notre monde parent, pourrait être le berceau de son propre univers, régi par un ensemble distinct de lois physiques et de structures. Ce serait une chaîne étrange. Il existe une théorie qui avance que des univers pourraient naître à l'intérieur des trous noirs, en quelque sorte. Elle est connue sous le nom de théorie d'Einstein-Cartan. Cette théorie aborde aussi la question de la singularité, mais sous un angle différent. Elle postule que, au lieu de se condenser en un point infiniment dense, la matière pourrait générer un trou de verre. Ce dernier serait une sorte de tunnel à travers l'espace et le temps. Ce trou de verre, aussi connu sous le nom de pont d'Einstein-Rosen, pourrait relier deux régions distinctes de l'univers. Dans ce scénario, un côté du tunnel correspondrait au trou noir, tandis que de l'autre côté, un tout nouvel univers pourrait être en train de se former. Ainsi, il pourrait fonctionner comme une téléportation. Dès que vous franchissez l'horizon des événements, vous seriez transporté vers ce nouveau monde. Mais dans ce cas, il devrait y avoir une sorte d'ouverture. Certains chercheurs ont imaginé cela et l'ont nommé un trou blanc. Bien que cela n'existe pas réellement, du moins à notre connaissance, il pourrait être possible, quelque part de l'autre côté. Ce trou blanc fonctionnerait comme la sortie d'un trou de verre, une zone où la matière est constamment expulsée au lieu d'être aspirée. Cela signifie que vous ne pourriez rien y jeter, tout serait immédiatement rejeté. Tout cela reste purement théorique, bien entendu. Ces idées s'intègrent bien dans le concept du Big Bounce. Cette théorie propose qu'au lieu que notre univers ait commencé par un unique Big Bang, il aurait rebondi à partir d'un état antérieur de contraction. Vous vous souvenez de l'analogie de la balle comprimée ? Peut-être qu'il existait une autre balle univers, comprimée jusqu'à une taille minuscule, avant de rebondir et de s'étendre à nouveau. Ainsi, au lieu d'un univers né de rien, nous pourrions vivre dans un univers qui serait le recyclage cosmique d'un autre. Il existe aussi une autre version de cette théorie, parfois appelée cosmologie par onde de choc. Cette idée soutient que le Big Bang pourrait avoir été provoqué par une explosion à l'intérieur d'un trou noir. Cela aurait donné naissance à l'univers en expansion que nous voyons aujourd'hui. À mesure que l'univers s'étend et que la densité de matière diminue, le trou noir pourrait finir par se transformer en trou blanc. L'inverse d'un trou noir, où la matière est expulsée au lieu d'être aspirée. Mais même si ces connexions sont fascinantes, elles ne constituent pas des preuves. Il n'existe pas d'expérience ni d'observation qui pourrait valider ou invalider ces théories audacieuses. Elles restent donc, pour l'instant, de simples spéculations. Mais au moins, c'est amusant de spéculer. Les scientifiques estiment qu'il pourrait exister un gigantesque oignon quelque part dans l'espace. Pas un véritable oignon, bien sûr, mais une chose encore plus étonnante. Des étoiles empilées en couches successives, les unes sur les autres. Ces objets captivants, appelés gravastars, pourraient être de proches parents des trous noirs. Plus encore, ils pourraient offrir des clés essentielles à la compréhension de certaines des plus grandes énigmes de l'univers, comme l'énergie sombre ou même d'autres dimensions. Commençons par la gravité. Il y a plus d'un siècle, Albert Einstein a révolutionné notre compréhension de cette force. Contrairement à ce que l'on pourrait penser, elle ne se limite pas à attirer les objets vers la Terre ou à faire tomber des pommes sur la tête de Newton. Bien plus extraordinaire, elle déforme la trame même de l'espace-temps. Imaginez que vous laissiez tomber une boule lourde, comme une boule de bowling, au milieu de votre lit. Que se passe-t-il avec les draps ? Ils s'enfoncent et s'étirent autour de la boule. À présent, si vous faites rouler une petite bille sur ce lit, elle ne suivra plus une trajectoire rectiligne. Au contraire, elle commencera à tourner autour de la boule, se rapprochant de plus en plus.
comme si cette dernière l'attirait irrésistiblement. C'est cela, la gravité. Mais au lieu de drap, c'est le tissu même de l'espace-temps qui est concerné. Les objets massifs comme les planètes et les étoiles y créent des creux. Et les lunes, les planètes et même la lumière suivent ces déformations. La gravité, c'est la courbure qui détermine leur trajectoire. Dans ce cas, vous pouvez envisager les trous noirs comme les boules de bowling ultimes, les plus lourdes qui soient. La gravité y est si intense qu'elle les comprime à l'extrême, au point de devenir minuscules, si réduits, à vrai dire, qu'ils pourraient tenir dans votre main tout en possédant la masse de plusieurs soleils. Certains contiennent même l'équivalent de plus de 40 milliards de masses solaires. Cela semble absurde, mais ces objets créent en réalité des gouffres sans fond dans l'espace-temps, à la gravité démesurée. La région qui les entoure, nommée horizon des événements, est terrifiante. Il s'agit d'un point de non-retour. Une fois qu'une chose y pénètre, y compris la lumière, elle est irrémédiablement attirée vers l'intérieur, incapable de s'en échapper. C'est précisément pour cette raison qu'ils apparaissent comme des trous noirs. Les gravastars, en revanche, sont encore plus singuliers. Tout comme les trous noirs, ils sont probablement extrêmement compacts. Cependant, au lieu d'être des puits infiniment denses de gravité, ils pourraient receler en leur cœur quelque chose d'incroyable, de l'énergie sombre. L'énergie sombre est l'un des plus grands mystères du cosmos. Il s'agit d'une force invisible et énigmatique qui semble accélérer l'expansion de l'univers de manière constante. Elle agit comme l'exact opposé de la gravité. Tandis que cette dernière tend à rassembler la matière et à ralentir l'expansion cosmique, l'énergie sombre tente de repousser les limites de l'univers, le rendant toujours plus vaste. Jusqu'ici, l'énergie sombre a pris le dessus, sans quoi nous serions enfermés dans un univers en contraction. Mais si nous pouvons expliquer la gravité avec des analogies simples, qu'est réellement l'énergie sombre? Une force, un champ énergétique, ou autre chose encore? Nous n'en avons aucune idée. Les scientifiques ont observé ses effets et savent qu'elle est omniprésente dans l'univers, mais ils sont toujours incapables de définir sa véritable nature. Si toutefois elle était emprisonnée dans les gravastars, nous pourrions enfin découvrir la vérité. Ce nom est la contraction de Gravitational Vacuum Star. Ceux-ci ont été imaginés en 2006 par deux professeurs de physique, Powell Mazur et Émile Motola. Leurs réflexions portaient sur les alternatives possibles aux trous noirs lorsqu'une étoile massive s'effondre sur elle-même. C'est ainsi qu'ils ont proposé cette nouvelle hypothèse. Imaginez que la gravité attire tout vers le centre, comprimant les étoiles massives. Plus elles rétrécissent, plus elles deviennent denses, et leur gravité s'intensifie. Au-delà d'un certain seuil, elles franchissent une limite critique et se transforment en trous noirs. Mais si une énergie sombre était présente à l'intérieur pour contrecarrer cet effondrement? Au cœur d'un gravastar, une région remplie de faux vides ou d'énergie sombre pourrait exercer une pression vers l'extérieur, s'opposant à la gravité. Cela évoque l'image de la force irrésistible rencontrant un objet immuable. Grâce à cette opposition, le noyau de l'étoile ne s'effondrerait pas en trou noir. Cela peut sembler farfelu. Nous ne savons même pas ce qu'est l'énergie sombre. Alors comment pourrait-elle remplir quoi que ce soit? Pourtant, même si sa nature exacte échappe aux scientifiques, il dispose de modèles mathématiques fiables pour analyser son comportement dans l'univers. Ils ont donc décidé de tester cette théorie. Et c'est là que les choses deviennent encore plus étranges. Une nouvelle hypothèse propose que les gravastars pourraient ne pas être de simples objets isolés, mais empilés les uns à l'intérieur des autres. Chacun formerait une couche dotée de sa propre bulle d'énergie sombre interne, enveloppée d'une fine épaisseur de matière. La coquille externe contiendrait un gravastar plus petit, qui en abriterait un encore plus réduit, et ainsi de suite. C'est comparable à une série de ballons imbriqués. La pression de l'air dans chaque ballon est stable et uniformément répartie. Aucun ne se dégonfle, ni n'explose sous la pression des autres. Dans le cas des gravastars, l'air correspond à l'énergie sombre, et la baudruche représente la matière qui les entoure. Cela paraît insensé, mais rend l'idée plus appréhendable. Un unique gravastar pourrait avoir une enveloppe très fine, mais plus les couches s'épaississent, plus leur stabilité devient probable. Et enfin,
la partie la plus fascinante est qu'il pourrait potentiellement résoudre l'un des plus grands mystères de notre monde, l'origine des univers. Lorsqu'une étoile s'effondre pour devenir un gravastar, la matière pourrait, en théorie, imploser à travers son centre et engendrer une nouvelle dimension, reliant ainsi ces objets au Big Bang. Certains chercheurs vont plus loin en spéculant que l'énergie sombre pourrait représenter l'énergie échangée entre notre univers et un univers enfant né d'un gravastar. Naturellement, tout cela reste purement spéculatif pour le moment. Mais où sont donc tous ces gravastars et comment pourrait-on vérifier leur existence? Les physiciens n'en sont pas sûrs. Il s'agit davantage d'une hypothèse théorique que d'une découverte concrète. Les deux professeurs à l'origine de cette idée ont simplement tenté d'imaginer ce qui se passerait si la gravité et l'énergie sombre agissèrent de concert. Pour l'instant, LIGO, le grand observatoire qui détecte les ondulations dans l'espace-temps, n'a pas mis en évidence de preuves claires de l'existence des gravastars. Un autre problème est leur stabilité, qui ne serait possible que dans des conditions précises. Par exemple, une rotation trop rapide ou une enveloppe trop épaisse pourrait provoquer des oscillations ou une désintégration progressive, même si cela pourrait prendre des milliards d'années. De plus, même si nous ne les avons pas encore détectés, il faut se rappeler que les trous noirs eux-mêmes ont suivi un chemin similaire. Lorsque Einstein publia sa théorie révolutionnaire de la relativité générale, Karl Schwarzschild utilisa ces équations pour démontrer qu'une gravité extrêmement forte pourrait potentiellement empêcher la lumière de s'échapper, créant ainsi une sorte de trou dans l'espace. Einstein lui-même jugeait cette idée trop étrange pour être plausible. Il nous fallut de longues années pour confirmer l'existence des trous noirs, et ce n'est que récemment que nous avons pris la toute première photo d'un d'eux, l'image floue du trou noir supermassif Sagittarius A étoile, situé au centre de la Voie lactée, qui fit le tour du monde. C'est pour cette raison que les scientifiques prennent les gravastars très au sérieux. Les calculs mathématiques étant corrects, ces objets sont théoriquement possibles dans notre réalité. Il ne reste plus qu'à vérifier s'ils existent réellement quelque part. Fait intéressant, ils ressembleraient probablement à des trous noirs classiques, émettant des radiations à haute énergie en consommant de la matière. Ils pourraient même produire des radiations de Hawking, un type d'énergie théorique qui s'échappe des trous noirs. Autrement dit, il serait presque impossible de les distinguer des trous noirs. Toutefois, si leur enveloppe est transparente à la lumière, les gravastars pourraient la courber d'une façon légèrement différente. En observant de près la façon dont la lumière est déviée autour de ces objets mystérieux, on pourrait peut-être percevoir une variation. Et même si les gravastars n'existent pas dans notre univers, ils auront malgré tout apporté une contribution précieuse à la science, en nous aidant à mieux comprendre la gravité, les trous noirs et les limites de la relativité. Des astronomes ont découvert le trou noir stellaire, le plus massif jamais repéré dans notre galaxie, la Voie lactée. Ce monstre de l'espace est 33 fois plus grand que le Soleil et se trouve à 2000 années-lumière de nous. Jusqu'à présent, le plus grand trou noir stellaire que nous connaissions à l'intérieur de notre galaxie était environ 20 fois plus gros que notre étoile en termes de masse. Quant au trou noir moyen de masse stellaire, il est généralement 10 fois plus gros que le Soleil. Les scientifiques de la mission Gaïa de l'Observatoire européen austral ont repéré ce trou noir géant après qu'une étoile s'est mise à osciller alors qu'elle était en orbite dans cette zone. Le trou noir a été baptisé Gaïa BH3. La proximité de cet objet spatial avec la Terre en fait le deuxième trou noir le plus proche de notre planète jamais découvert. Le plus proche s'appelle Gaïa BH1. Il se trouve à environ 1560 années-lumière de nous. Ce voisin peu rassurant a une masse d'environ 9,6 fois celle du Soleil. Cela signifie qu'il est bien plus petit que le trou noir nouvellement découvert. Gaïa BH3 est situé dans la constellation de l'Aigle. Depuis la Terre, il semble avoir la forme de ce rapace. Il est intéressant de noter que les astronomes ne s'attendaient pas à ce qu'un trou noir de grande masse se trouve si près de la Terre et reste indétecté pendant si longtemps. C'est vrai, nous pouvons probablement admettre que ce trou noir stellaire n'est rien en comparaison des trous noirs supermassifs, comme celui qui domine le centre de la Voie lactée.
Il s'agit de Sagittarius A étoile. La masse de ce géant de l'espace est 4,2 millions de fois supérieure à celle du Soleil. Alors qu'un trou noir stellaire se forme lors de l'effondrement d'une étoile, les trous noirs supermassifs ont leur propre façon de voir le jour. Ils résultent généralement de la fusion de trous noirs, dont la taille n'a cessé de croître. Mais nous en reparlerons plus tard. Tout d'abord, parlons un peu plus de la formation des trous noirs stellaires. Lorsque les étoiles approchent de la fin de leur vie, elles gonflent, perdent beaucoup de masse et se refroidissent pour former ce que l'on appelle des naines blanches. On pense que des trous noirs stellaires aussi massifs que Gaia BH3 se forment lorsqu'une étoile ne contient pas d'éléments lourds et ne perd pas autant de masse au cours de sa vie. Ces étoiles sont dites pauvres en métaux. Du coup, au lieu de se refroidir en naine blanche, cette étoile s'effondre en trou noir. Le compagnon de Gaia BH3 est une étoile très pauvre en métaux. Cela suggère que l'astre qui s'est effondré et a formé BH3 était également pauvre en métaux. Les astronomes connaissent une cinquantaine de trous noirs stellaires dans la Voie lactée. Certains trous noirs sont plus grands que d'autres. Vous voyez, l'univers est rempli de trous noirs. Certains sont disséminés au hasard dans les galaxies. D'autres, ces géants que nous appelons trous noirs supermassifs, se trouvent au centre des galaxies. Alors que les trous noirs stellaires ne sont généralement que quelques fois plus gros que le Soleil, ces monstres de l'espace peuvent peser entre 1 million et 1 milliard de masses solaires. Bien qu'ils soient beaucoup plus lourds que notre étoile, ils sont concentrés dans une zone relativement petite, à l'échelle cosmique bien sûr, de la taille de notre système solaire. Certains astronomes pensent que les trous noirs supermassifs pourraient se former à la suite de la collision et de l'effondrement simultané de plusieurs étoiles, tandis que d'autres experts affirment que ces objets spatiaux auraient commencé à se développer il y a plusieurs milliards d'années. Au départ, une petite graine apparaît quelque part dans l'espace, puis sa masse augmente progressivement jusqu'à former un trou noir. Cette graine y parvient grâce au processus d'accrétion, qui consiste à rassembler de plus en plus de matière autour d'elle. Outre l'absence d'informations précises sur la formation des trous noirs, il y a également ce que l'on nomme le paradoxe de l'information. Si un trou noir a une certaine masse, et comme nous le savons, ces objets spatiaux en ont beaucoup, alors, selon la première loi de la thermodynamique, il devrait avoir une température. Et selon la deuxième loi de la thermodynamique, il devrait également émettre de la chaleur. Stephen Hawking a montré que les trous noirs sont également censés émettre des radiations. Aujourd'hui, ce type de rayonnement est appelé rayonnement de Hawking. Il se formerait selon lui à la frontière d'un trou noir. Mais après avoir démontré cela, Hawking a relevé un paradoxe. Si un trou noir est capable de s'évaporer, cela signifie qu'une partie de l'information qu'il contient s'évapore elle aussi à jamais. Le problème est que l'information contenue dans le rayonnement thermique d'un trou noir est dégradée. Elle ne répète aucune information relative à la matière engloutie. Une telle perte irréversible d'information contredit l'un des principes de base de la mécanique quantique. Les systèmes physiques qui changent avec le temps ne peuvent pas créer ou détruire d'informations. Cela signifie que quelque chose nous échappe. Les physiciens et les mathématiciens ont essayé de trouver des idées différentes, mais ils ont abouti à des résultats assez étranges. Certains ont même affirmé que l'univers pourrait être holographique. Cela signifie que l'univers que nous connaissons et aimons est en fait le résultat d'interactions mystérieuses à la frontière infiniment éloignée. Je vous l'avais dit, les trous noirs sont vraiment étranges. En même temps, nous avons trouvé des objets spatiaux qui semblent avoir les mêmes propriétés que les trous noirs. Par exemple, regardez cette image du trou noir M87 étoiles. Il ressemble vraiment à un objet physique. Et si en fait les trous noirs n'existaient pas? Il existe une idée selon laquelle les trous noirs seraient en fait des gravastars, un mélange de gravité, de vide et d'étoiles. Cette théorie a été proposée pour la première fois en 2001 par Émile Motola et Powell O'Masur. Ils ont émis l'hypothèse qu'à un moment donné, lors de l'effondrement d'une grande étoile, la gravité intense pourrait transformer sa matière. Ce phénomène est similaire à celui qui se produit lorsque des atomes sont refroidis à un niveau tel qu'ils commencent à se comporter comme un seul superatome. Une étoile pourrait donc s'effondrer jusqu'au point d'horizon des événements, ou point de non-retour, et sa matière serait alors transformée en un nouvel état.
Elle exercerait une pression extérieure suffisante pour empêcher l'étoile de s'effondrer en une singularité, défiant ainsi les lois de la physique. Dans les gravastars, une coquille indestructible ultra fine, ultra froide et ultra obscure entoure un espace-temps fortement enveloppé. Cette nouvelle forme de matière s'avère très durable, mais elle est aussi un peu flexible, comme une bulle. Ainsi, tout ce qui est piégé par l'intense gravité d'un gravastar et qui s'y écrase est oblitéré puis assimilé à la coquille de cette étrange structure spatiale. L'un des avantages de la théorie des gravastars est qu'elle permet de s'affranchir des paradoxes liés à l'information et aux singularités. Mais même si cette idée semble plutôt cool, elle n'explique pas les phénomènes que nous observons. Et nous avons bel et bien observé quelque chose qui ressemble à des trous noirs. D'autre part, regardez cette ombre. Elle n'est pas causée par la lumière piégée dans l'horizon des événements. Il s'agit d'un phénomène légèrement différent, connu sous le nom de décalage vers le rouge gravitationnel. Ce phénomène fait perdre de l'énergie à la lumière lorsqu'elle traverse une région dotée d'un puissant champ gravitationnel. Il pourrait donc s'agir d'un gravastar. Lorsque la lumière émise par les régions proches de ces objets alternatifs atteint nos télescopes, la majeure partie de son énergie est déjà perdue dans le champ gravitationnel, ce qui provoque l'apparition de cette ombre. Et pourtant, comme pour les trous noirs, les choses se compliquent lorsque l'on ajoute la rotation à l'équation. De nombreux experts sont convaincus que les gravastars ne pourraient pas rester stables lors de leur rotation. Mais attendez, c'est de plus en plus bizarre. Certains suggèrent que l'intérieur des gravastars pourrait contenir toute une série de coquilles plus épaisses. Ces coquilles sont connues sous le nom de nestars, un peu comme une poupée matriochka. Bien sûr, ces théories ne sont pas encore parfaites. Les astronomes doivent encore faire beaucoup d'efforts pour construire des modèles fonctionnels. Il est également possible que les trous noirs existent à côté des gravastars. Dans ce cas, nous sommes confrontés à un autre problème. Comment faire la distinction entre les deux? Selon certaines théories, ces différents types d'objets spatiaux devraient émettre des rayonnements gravitationnels très différents. Et c'est en observant ces rayonnements que nous pourrions déterminer si nous nous trouvons en présence d'un gravastar ou d'un trou noir classique. Il semblerait que les trous noirs ne soient peut-être pas aussi insaisissables que nous le pensions auparavant. Ils pourraient se dissimuler au sein même des étoiles. La masse additionnelle de certaines de ces étoiles, agissant comme des lanternes spatiales, pourrait expliquer des effets gravitationnels inhabituels dans l'univers, alors que on attribuait autrefois à la matière noire. Les trous noirs auxquels je fais référence pourraient être ceux, minuscules, qui sont apparus à l'aube des temps, lorsque l'univers était encore jeune. Ces trous noirs primordiaux pourraient encore se tapir dans le cœur d'étoiles géantes. Une équipe de scientifiques considère cette hypothèse comme plausible, et les astronomes pourraient détecter ces trous noirs piégés grâce aux vibrations qu'ils induisent à la surface des étoiles. Si ces trous noirs sont nombreux dans l'univers, ils pourraient jouer le rôle de matière noire, contribuant à maintenir sa cohésion. La plupart des trous noirs proviennent d'étoiles massives qui se sont effondrées sur elles-mêmes, devenant incroyablement denses. Leur attraction gravitationnelle est telle que même la lumière ne peut échapper à leur emprise. Contrairement à la croyance populaire, les trous noirs ne se comportent pas comme des aspirateurs qui engloutissent tout sur leur passage. Ils n'absorbent que les objets qui s'approchent d'astres de très près, généralement ceux qui franchissent leur horizon des événements. Il s'agit d'un point de non-retour où toute évasion devient impossible. En 1971, le physicien de renom Stephen Hawking a proposé une origine alternative pour ces trous noirs. Selon lui, dans les premiers instants qui ont suivi le Big Bang, lorsque l'univers venait tout juste de naître, certaines régions d'une soupe dense de particules auraient pu atteindre une densité suffisante pour s'effondrer en trous noirs. Ces trous noirs dits primordiaux pourraient ne varier en taille, allant du microscopique au gigantesque. S'ils étaient suffisamment répandus et nombreux, ils pourraient agir comme de la matière noire, liant le cosmos par leur immense gravité. On estime, par ailleurs, que la matière noire représenterait environ 85% de la matière totale de l'univers. Les astronomes tentent de détecter les trous noirs primordiaux en recherchant les éclats qui surviendraient lorsqu'ils passent devant des objets distants et lumineux, amplifiant leur lumière comme le ferait une lentille. Cependant, ils n'en ont encore observé aucun. Si un trou noir primordial était extrêmement petit, avec une masse similaire à celle d'un astéroïde et un diamètre aussi infime qu'un atome d'hydrogène, les éclats produits ne seraient pas suffisamment brillants pour être détectés par nos instruments actuels.
L'équipe qui étudie les trous noirs primordiaux a ensuite exploré les implications d'un univers où la matière noire serait constituée exclusivement de minuscules trous noirs. Ils ont conclu qu'un de ces petits trous noirs pourrait traverser le système solaire à n'importe quel moment. Certains pourraient même se retrouver piégés dans des nuages de gaz, participant ainsi à la formation de nouvelles étoiles et finissant par se nicher en leur centre. Les chercheurs ont ensuite construit le modèle d'un trou noir se trouvant au cœur d'une étoile, là où les atomes d'hydrogène fusionnent pour produire chaleur et lumière. Initialement, ils n'ont rien détecté d'inhabituel. Même le noyau d'une étoile, bien qu'extrêmement dense, est majoritairement composé de vide, rendant difficile pour un trou noir microscopique d'y trouver de la matière à consommer. Cela expliquerait pourquoi sa croissance serait extrêmement lente, au point qu'il pourrait lui falloir plus de temps que l'âge de l'univers pour engloutir une étoile entière. Mais que se passerait-il si un trou noir plus grand, avec une masse comparable à celle de Pluton ou de l'astéroïde Cérès, apparaissait au centre d'une étoile? Il pourrait croître en quelques centaines de millions d'années seulement. La matière stellaire spiralerait dans le trou noir, formant un disque chauffé par la friction, qui émettrait des radiations. Lorsque le trou noir atteindrait la taille de la Terre, il émettrait encore plus de radiations et brillerait intensément. Cela perturberait le noyau de l'étoile, qui deviendrait alors un objet alimenté par un trou noir plutôt que par la fusion nucléaire. Ces objets ont été nommés des étoiles de Hawking. Pour se refroidir, l'enveloppe extérieure d'une étoile de Hawking se transformerait en une géante rouge, une phase que notre Soleil est destiné à connaître en vieillissant. Cependant, une géante rouge abritant un trou noir primordial au centre serait moins chaude que celle qui aurait atteint ce stade par des moyens conventionnels. Ces étoiles sont connues sous le nom de traînardes rouges. Pour déterminer si ces étoiles abritent effectivement un trou noir, les astronomes devront peut-être se concentrer sur la fréquence de leurs vibrations. Étant donné qu'une étoile de Hawking affecte principalement son noyau, plutôt que ses couches externes, elle résonnerait à une fréquence particulière. Les ondes générées pourraient se manifester par des variations dans la pulsation et le scintillement de la lumière de l'étoile. Les scientifiques devront donc examiner les traînardes rouges déjà identifiées pour vérifier si certaines présentent les vibrations caractéristiques d'un trou noir. Faut-il s'inquiéter pour notre Soleil? Étant donné qu'il n'a pas encore atteint sa phase de géante rouge, nous ne pouvons pas prédire s'il deviendra une traînarde rouge froide. Ce que nous savons, c'est que notre étoile pourrait contenir ces minuscules trous noirs formés lors du Big Bang. Cependant, nous n'avons actuellement aucun moyen de confirmer leur présence. Actuellement, notre étoile se trouve à peu près à mi-chemin de sa durée de vie. Elle produit de l'énergie en continu en fusionnant des atomes d'hydrogène dans son noyau. Lorsqu'elle aura épuisé son hydrogène, elle entamera sa phase de géante rouge et commencera à se contracter. Ce processus se produira dans environ 5 milliards d'années, alors ne vous en faites pas trop. Et cette phase durera environ 1 milliard d'années avant que l'étoile ne consomme ses matériaux fusibles et perde ses couches externes. Elle laissera derrière elle une petite naine blanche, ayant une masse équivalente à la moitié de celle du Soleil et une taille comparable à celle de notre planète. Dans certains cas, lorsqu'un noyau stellaire s'effondre complètement sous l'effet de la gravité, il peut se transformer en trou noir. Cependant, ce n'est pas le destin qui attend notre Soleil. Le fait est qu'il ne dispose pas d'une masse suffisante pour devenir un trou noir. Plusieurs facteurs peuvent influencer la capacité d'une étoile à se transformer en trou noir, tels que sa composition, sa rotation et les processus évolutifs auxquels elle est soumise. Toutefois, la condition principale demeure une masse adéquate. Les étoiles ayant une masse 20 à 25 fois supérieure à celle du Soleil peuvent potentiellement subir l'effondrement gravitationnel nécessaire pour devenir des trous noirs. En d'autres termes, le Soleil est trop petit pour se transformer en trou noir. Mais que se passerait-il si cela arrivait ? On pourrait penser que si le Soleil devenait un trou noir, notre planète serait inévitablement attirée vers lui. Néanmoins, il est important de se rappeler que les trous noirs ne fonctionnent pas comme de gigantesques aspirateurs spatiaux en attente de nouveaux objets à engloutir. Les trous noirs ne possèdent pas une force gravitationnelle supplémentaire au-delà de celle générée par leur incroyable masse. Ainsi, même si le Soleil se transformait en trou noir, ce qui est impossible, ce trou aurait toujours la même masse que notre étoile actuelle. L'orbite de la Terre autour de ce trou noir nouvellement formé ne serait donc pas altérée. Mais de nombreux autres aspects changeraient radicalement. Le Soleil,
qui mesure actuellement environ 696 340 km de rayon, rétrécirait à un rayon de seulement 3 km. Vous ne vous inquiéteriez pas vraiment de l'absence de la brillante sphère jaune dans le ciel, car d'autres problèmes beaucoup plus urgents vous préoccuperaient. Notre planète perdrait sa principale source de chaleur, nous plongeant dans une obscurité glaciale. Sans cette source d'énergie, la photosynthèse s'arrêterait immédiatement, perturbant ainsi l'ensemble des chaînes alimentaires. En fin de compte, la vie sur Terre serait complètement éradiquée. Mais rassurez-vous, notre planète stérile et aride continuerait de suivre son orbite. C'est le principal, non? Les trous noirs sont massifs. Objets les plus denses de l'univers, ils ont une masse si importante que leur force gravitationnelle ne laisse rien échapper, pas même la lumière. Mais dans ce monde terrifiant des trous noirs, il existe des monstres qui surpassent tous les autres. Récemment, des astronomes ont découvert un trou noir 33 milliards de fois plus lourd que notre Soleil. Ce géant de l'espace se trouve au centre d'une galaxie elliptique supergéante appelée Abell 1201, située à 2,7 milliards d'années-lumière de notre planète. Ce trou noir est si grand qu'il a reçu la désignation rare de trou noir ultramassif. Rien d'étonnant à cela. Il est plus de 8000 fois plus lourd que le trou noir supermassif qui se trouve au centre de notre galaxie, la Voie lactée. Ce trou noir ultramassif a été le premier à être découvert à l'aide de la méthode de la lentille gravitationnelle. Cette méthode repose sur le fait que les objets très massifs, tels que les galaxies, courbent la lumière provenant d'un objet plus éloigné et l'amplifient. L'avantage de cette méthode de recherche est qu'elle permet notamment aux astronomes d'étudier les trous noirs inactifs. Elle pourrait nous aider à détecter un grand nombre de nouveaux trous noirs au-delà de notre univers local. C'est ainsi que l'on appelle la zone qui entoure notre galaxie. Elle pourrait également nous donner l'occasion de découvrir des objets que nous n'avons jamais vus auparavant. Parlons maintenant d'un autre instrument génial qui nous aide efficacement à explorer l'espace. Le télescope spatial James Webb. Lorsqu'il observe de jeunes galaxies, de simples taches rouges vues d'ici, il parvient à voir les cyclones qui s'agitent en leur centre. Il s'agit de trous noirs. On croyait autrefois que les trous noirs géants étaient de rares mais importants acteurs des débuts de l'histoire du cosmos. Mais le télescope James Webb ne cesse d'en découvrir toujours plus. Par exemple, grâce à lui, les astronomes ont détecté un trou noir supermassif datant de l'époque où notre univers avait moins de 600 millions d'années. Un tout jeune enfant, vu son âge actuel. Il s'agissait du trou noir supermassif actif le plus éloigné jamais observé. Il est situé dans la constellation du Bouvier. Ce trou noir est étonnamment petit et pas du tout massif. C'est en fait l'un des plus petits trouvés dans l'univers primitif. Sa taille est égale à environ 9 millions de soleils. Cela peut sembler beaucoup. Mais en réalité, les trous noirs supermassifs ont tendance à atteindre des milliards de fois la masse de notre étoile. Cette découverte présente une autre particularité que les scientifiques ont du mal à expliquer. En effet, un trou noir supermassif est censé mettre bien plus de 600 millions d'années à atteindre son plein potentiel. Il se développe en se nourrissant de la matière qui l'entoure ou en fusionnant avec un trou noir de plus grande taille. Les trous noirs comparables à celui qui se trouve au centre de notre galaxie et dont la masse est presque 4,3 millions de fois supérieure à celle de notre Soleil, sont censés être observés dans l'univers récent. En fait, les scientifiques ont longtemps soupçonné l'existence de trous noirs supermassifs dans l'univers primitif. Mais cette théorie n'a été prouvée que grâce au télescope James Webb et à son œil infrarouge. Il a montré que le trou noir, CRS 1019, est en train d'engloutir toute la matière qu'il trouve sur son chemin. Les trous noirs qui se nourrissent ainsi sont généralement entourés de tourbillons de gaz et de poussière. On appelle ça le disque d'accrétion. La force gravitationnelle du trou noir chauffe toute cette matière, ce qui illumine le disque. Mais ce n'est pas tout. Des champs magnétiques très puissants produits lors de ce processus canalisent la matière vers les pôles du trou noir. De temps à autre, cette matière est libérée dans l'espace sous la forme d'un puissant double jet.
Il se déplace à une vitesse proche de celle de la lumière, ce qui génère un rayonnement d'une incroyable intensité. Les astronomes ont observé la galaxie qui abrite ce très vieux trou noir dans le cadre d'une étude sur l'univers primitif. Ils ont vu la galaxie telle qu'elle était lorsque notre univers, vieux de 13,8 milliards d'années, n'avait que 570 millions d'années. À cette occasion, les chercheurs ont repéré deux autres trous noirs, probablement apparus respectivement 1 milliard et 1,1 milliard d'années après le Big Bang. Ils ont également découvert 11 galaxies anciennes, nées entre 470 et 675 millions d'années, après la naissance du cosmos. Maintenant, que diriez-vous de jeter un coup d'œil sur les plus grands trous noirs que les astronomes ont découverts jusqu'à présent et de découvrir ce qui arriverait à la Terre si l'un d'eux pénétrait dans notre système solaire? NGC 6166 est un monstre dont la masse est équivalente à 30 milliards de soleils. C'est une galaxie elliptique avec un noyau actif en son centre. C'est aussi l'une des sources les plus lumineuses de rayons X que l'on connaisse. Le trou noir supermassif de la galaxie alimente deux jets radiosymétriques dans des directions opposées, le résultat d'une chute de gaz interne. Une autre particularité de NGC 6166 était qu'elle présente un décalage vers le bleu, ce qui signifie qu'elle se rapproche de nous. Est-ce qu'on doit faire nos valises et quitter le système solaire? Le trou noir supermassif suivant est situé dans la constellation du Dragon, à environ 10,4 giga-années-lumière de nous. Ce supergéant pèse plus de 30 milliards de masse solaire. En plus d'être incroyablement massif, il est également très grand. S'il prenait la place du Soleil, son diamètre s'étendrait jusqu'à l'orbite de Pluton. Voici à présent l'un des trous noirs les plus intéressants de notre liste. Il a une masse de 40 milliards de soleils. Il s'agit en fait d'un blazar. Soit un quasar super énergétique, très lointain et super lumineux. La luminosité de ce blazar est 300 trillions de fois plus intense que notre Soleil, soit l'équivalent de 25 000 voies lactées. Mais comme la distance de ce quasar est d'environ 12,1 milliards d'années-lumière, nous ne pouvons pas le voir directement. Cependant, nous savons que son trou noir central consomme d'énormes quantités de matière, environ 4000 masses solaires de matériaux chaque année. ICIN 101 est une galaxie supergéante. C'est la galaxie la plus massive connue à ce jour. Étant donné sa forme elliptique, elle n'est pas remplie de gaz. C'est pourquoi il ne naît que peu d'étoiles dans cette région. En ce qui concerne le trou noir au centre de cette galaxie, il se situe dans une plage allant de 40 à 100 milliards de masses solaires et émet des signaux radio relativement nets. Mais ouvrez grand vos oreilles. Les astronomes ont découvert une merveille gravitationnelle ayant atteint des proportions vraiment inimaginables. Le trou noir dont je parle s'appelle TON 618, et il présente une masse de 66 milliards de soleils. Oui, nous tenons bien là un autre de ces trous noirs ultramassifs. Imaginez rassembler toutes les étoiles de notre galaxie et compresser la matière dont elles sont faites en un seul trou noir. Eh bien, ce ne serait toujours pas suffisant pour créer TON 618. Si ce monstre remplaçait le Soleil, son rayon ferait plus de 40 fois la taille de l'orbite de Neptune. Vous savez que les trous noirs sont incroyablement denses. Mais cela n'en fait pas pour autant des prédateurs de l'espace, errant dans les galaxies et dévorant tout sur leur passage. TON 618, par exemple, est encore entouré d'une galaxie intacte, remplie d'étoiles et de plein d'autres choses. Les trous noirs ne sont donc pas forcément de gigantesques aspirateurs de matière. En réalité, il est incroyablement difficile de faire grossir un trou noir. Essayez, et vous verrez. Et maintenant, que se passerait-il si un trou noir supermassif, comme celui qui se trouve au centre de notre galaxie, la Voie lactée, se rapprochait un peu de notre système solaire? La réponse est simple, nous serions condamnés. Même à une distance de plusieurs dizaines d'années-lumière, cette énorme chose entraînerait la pire des catastrophes. La Terre
ainsi que les autres objets qui composent le système solaire, seraient attirés dans l'orbite du trou noir et tourneraient autour de lui pour l'éternité. Mais vous pouvez vous détendre, nous sommes encore loin d'avoir de tels trous noirs dans notre voisinage. Un objet pesant des milliards de fois la masse de notre Soleil devrait être facile à trouver, n'est-ce pas? Malheureusement, il se peut que ce ne soit pas si simple, et on a même assisté à la disparition d'un trou noir. Partons en voyage jusqu'à l'amas de galaxies Abell 2261, hébergeant en son centre un trou noir supermassif. Du moins, c'est là qu'il est censé se trouver. Mais il s'avère que ce phénomène spatial géant est introuvable. Les trous noirs supermassifs sont des monstres gigantesques qui tournent lentement au centre de leur galaxie d'origine. Ils rassemblent autour d'eux d'énormes nuages de gaz et de poussière, ce qui les fait gonfler jusqu'à atteindre des tailles inimaginables pour l'esprit humain. Si un trou noir supermassif, comme celui qui se trouve au centre de notre galaxie, la Voie lactée, se rapprochait ne serait-ce qu'un peu de notre système solaire, nous serions condamnés. La distance entre cet objet énorme et la Terre pourrait être de plusieurs dizaines d'années-lumière, et pourtant, il ferait des ravages sur notre planète. La Terre, ainsi que les autres éléments du système solaire, seraient entraînés dans l'orbite du trou noir et condamnés à tourner autour de lui pour l'éternité, ou plus longtemps. C'est donc une bonne chose que de tels trous noirs restent loin de nous. En tout cas pour l'instant. Voyons donc ce qui s'est passé avec ce trou noir supermassif qui s'est enfui de ce gigantesque amas de galaxies situé à environ 2,7 milliards d'années de notre planète. Les scientifiques l'ont recherché avec l'aide de l'observatoire à rayons X Chandra et du télescope spatial Hubble de la NASA, mais sans aucun résultat jusqu'à présent. Le principal problème pour trouver un trou noir, c'est qu'il est, noir. Et l'espace est, tu l'as deviné, noir aussi. Il n'y a donc aucun contraste qui pourrait aider les astronomes à repérer le trou. Mais ils n'ont pas baissé les bras pour autant. Après tout, ils disposent de nombreuses autres technologies pour trouver les trous noirs, petits et grands, dans l'immensité de l'espace. Certaines de ces méthodes consistent à observer les étoiles en orbite autour des trous noirs. Parfois, c'est un faible signal d'onde gravitationnelle qui se produit lorsque deux trous noirs entrent en collision. Mais la technique la plus fiable consiste à observer les poussières et les gaz qui tombent. Le fait est que les trous noirs sont des objets spatiaux, dotés d'une gravité démentielle. Les régions de l'espace qui les entourent sont donc généralement un peu chaotiques. Le gaz et la poussière sont entraînés dans l'abîme sans fond, se compriment et s'échauffent. Ce faisant, ils libèrent un flot de rayons X. Les astronomes recherchent donc des sources très brillantes de rayons X dans l'univers. Il y a de fortes chances qu'il s'agisse des derniers soupirs d'amas de matière géants avant qu'ils ne disparaissent dans un trou noir. Alors, pourquoi les scientifiques ne trouvent-ils pas de telles signatures de rayons X laissées par le trou noir d'Abell 2261 ? L'un des aspects les plus mystérieux de sa disparition est que les radiotélescopes ont repéré certains signes de panache massif de matière surchauffée, projetés à un moment donné au cours des 50 derniers millions d'années. Ces panaches ont très probablement été provoqués par un grand trou noir, qui est aujourd'hui introuvable. Pour l'instant, on ne peut faire que des suppositions. Peut-être que deux trous noirs de taille moyenne sont entrés en collision, poussant le géant nouvellement fusionné hors du centre de la galaxie. Les observations des étoiles de cette galaxie ont montré un amas de matière dense à quelques milliers d'années-lumière du cœur de la galaxie. Il s'agit peut-être du trou noir en fuite. Mais malheureusement, aucun signal de rayon X ne provient de cet amas. Il se peut aussi que le trou soit toujours là, à sa place. Mais il serait en quelque sorte en train de dormir. S'il n'est pas alimenté en gaz et en poussière, il n'a rien pour se nourrir. Par conséquent, il ne peut pas émettre un flot de rayons X. Mais là encore, l'explication ne pas déranger trou noir en train de dormir n'est pas très satisfaisante. Pourquoi ne reçoit-il pas sa nourriture spatiale ? Que s'est-il passé il y a 50 millions d'années ? Quel est cet amas de matière qui s'éloigne à toute vitesse du centre de la galaxie ? Autant de questions sans réponse pour l'instant. Au moins, on sait plus ou moins à quoi ressemblent les trous noirs. Ce qu'on voit est en fait l'ombre de l'horizon des événements d'un trou noir, visible sur la matière incandescente surchauffée qui tombe à l'intérieur du trou. La toute première photo électronique d'un trou noir est apparue en 2019. Mais les données permettant de la créer ont été collectées en 2017. Et il a fallu 2 ans à une équipe internationale composée de plus de 200 astronomes pour assembler l'image. On peut admirer cet étonnant phénomène spatial grâce à un vaste réseau mondial de télescopes, à
appelé Event Horizon Telescope Collaboration, ou simplement EHT. Pourquoi un tel nom? C'est que l'horizon des événements est un point de non-retour à la périphérie d'un trou noir. Une fois que quelque chose, par exemple de la matière, des radiations ou de la lumière atteint cette limite, il n'y a plus aucun moyen pour elle d'échapper aux griffes du trou noir. Quoi qu'il en soit, pour capturer la toute première image d'un trou noir, les scientifiques ont créé un télescope virtuel, qui s'est avéré aussi grand que notre planète, en combinant la puissance de 8 puissants radiotélescopes. Ce n'était pas une mince affaire. Les chercheurs ont dû pointer simultanément les télescopes dans un ordre méticuleusement planifié à l'aide d'horloges atomiques précises réglées sur chaque télescope. De plus, pour réduire au minimum les risques de pluie et de mauvais temps, ils ont construit ces télescopes dans des régions très arides, comme le désert d'Atacama au Chili et le pôle Sud. Chaque jour d'observation, le télescope recueille environ 350 téraoctets de données. C'est 10 fois la quantité de données collectées chaque jour par le Grand Collisionneur de Hadron. Mais parlons un peu plus des trous noirs eux-mêmes. Il existe des trous noirs stellaires, plus petits mais encore plus dangereux que leurs pairs supermassifs. Ils apparaissent lorsque des étoiles qui n'ont plus rien à manger s'effondrent sur elles-mêmes. Si une étoile était assez grosse, elle se comprime toujours plus et voilà. Un petit trou noir stellaire apparaît. En dépit de son nom trompeur, il est toujours 5 à plusieurs dizaines de fois plus lourd que le Soleil. Contrairement à leurs cousins massifs, les hypothétiques mini-trous noirs pourraient être vraiment minuscules, pas plus gros qu'un atome. Même dans ce cas, un seul de ces minuscules trous noirs aurait la taille d'un millier de SUV. Selon une théorie, des tonnes de micro-trous noirs auraient pu être créés juste après le Big Bang et le début de l'univers. Certains scientifiques vont même jusqu'à dire que 2 mini-trous noirs traversent notre planète chaque jour. Il existe un trou noir supermassif en plein milieu de notre galaxie, la Voie lactée. Il s'appelle Sagittarius A étoile, et il est 4,3 millions de fois plus lourd que le Soleil. Et non, nous ne serons pas attirés par ce trou. Il se trouve à plus de 26 000 années-lumière de la Terre, trop loin pour avoir une quelconque influence sur notre planète. Toutefois, les astronomes ont récemment découvert que ce trou noir supermassif pourrait avoir des fuites. Si c'est vrai, cela signifie probablement que Sagittarius A étoile n'est pas un géant endormi, comme on le pensait auparavant. Il est peut-être encore actif, et les fuites enregistrées par les scientifiques pourraient être dues au fait que le trou noir hoquette en avalant des nuages de gaz. Si tu te trouves un jour près d'un trou noir, prépare-toi à ce que le temps ralentisse considérablement. Cela peut te convenir si tu n'es pas impatient de vieillir, mais ne te laisse pas entraîner au-delà du point de non-retour. Un autre danger lié à la présence d'un trou noir est qu'il se comporte comme un énorme volcan galactique. De temps en temps, les trous noirs s'enflamment. Mais au lieu de cracher de la lave, ils produisent d'énormes quantités d'énergie. Et cela crée des trous béants dans la matière et le gaz environnant. Il y a peu, des scientifiques ont découvert l'un des plus grands cratères de l'univers. Les radiotélescopes et les télescopes à rayons X ont détecté un trou noir supermassif qui a piqué une colère il y a très longtemps. Cela s'est produit dans un amas de galaxies situé à environ 390 millions d'années-lumière de la Terre. Le cratère laissé derrière lui, qui était en fait un trou creusé dans le gaz chaud de l'amas, pourrait contenir 15 fois la Voie lactée.